أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. أعزائي الطلبة المحترمون، أهلا بكم في هذا الفيديو الرابع اللي يخص الموضوع جديد وهو Electrolyte Solutions، اللي equivalent or milliequivalent، moles or millimoles، osmole or milliosmole، بس دائما بالحسابات نستخدم ال milliequivalent لأن كميات قليلة عموما. بالنسبة لل electrolyte، الهدف من هذا الموضوع هو موضوع جدا مهم to understand electrolyte and body fluid. اكو رابطة between electrolyte ومقدار ال body fluid and therapeutic application. تقريبا هم اكو ارتباط، وفعلا اكو ارتباط مهم between the health of the person and the electrolyte excess or shortage and the body fluids. He can differentiate between، يعني الطالب، between moles، equivalent weight and osmole and their convention، يقدر يحولها إلى milligrams. في نفس الوقت ممكن أن يحسب ال milliequivalent weight from atomic formula or molecular weight or molecular mass or molar mass and convert، يحول milliequivalent into milligrams أو العكس، vice versa، و solve problem، حل المسائل اللي تتعلق أو تتضمن milliequivalent، millimoles and milliosmole، اللي إن شاء الله نجي عليها بالتدريج. على أي حال، بصورة عامة ال molecules اللي هي the small particle of the compound، ال atom، small particle of the elements of a chemical compound، ممكن أن تبقى على لما نذوب المي in aqueous solution as intact or dissociate into ions، يعني ممكن أن تبقى كما هي أو تتفكك، تنفصل إلى أيونات. ال chemical compound that dissociate into ions when melted، عندما نذوبه، or dissolve، أو نذوبه in aqueous solution، اعتياديا they acquire the capacity to conduct electricity because of the ions due to the mobility، حركة، of the positive and negative ions which are called cations، ال positive cation and negative ions، anions. It is referred، هذا اللي chemical compound اللي dissociate into ions يسموه electrolyte. The chemical potential of an electrolyte in solution expressed in terms of molarity، يعني القدرة ال electrolyte نعبر عنه بال molarity or molality، molarity بال gram per mole per liter، molality mole per kilogram of the solvent. An electrolyte solution is a solution that generally، القاعدة العامة، contain ions، هاي واحدة، or atoms or molecules that have lost or gained electrons، يعني اكو بيها positive charge، and is electrically conductive، ينقل الكهربائية. For this reason they are called ionic solution، يعني بها ionic. However, there are some cases where the electrolytes are not ions, very special case. لا، ما راح نتكلم عنها. احنا نتكلم عن ال ionic solution، يعني compound that dissociate in aqueous solution into ions، فيسموه ionic solution. That compound يسموه electrolyte. ف substance that do not dissociate، اللي ما تنفك، ما تتحول الى ايونات when melted or dissolved in aqueous، يسموها non electrolyte، يعني تبقى intact and hence، وبذلك، do not conduct electricity. على سبيل المثال الموجودة هواية بال body fluid اللي هي like urea، dextrose، creatinine، lipids، ethanol. هسه نجي نشوف تأثيرها على ال molality، على ال osmolality والأمور الأخرى. They dissolve in solution as intact molecules instead of ion. They are typically covalent or slightly polar covalent substances. Electrolyte, they are ionic substances in general. The number of moles. يعني the number of moles, the number of particles, of dissolved particle is greater for electrolyte. فهاي معروفة لأنها تتفكك، فالواحد يعطينا اثنين مثلا sodium chloride، زين، هو مال 1 molecule تعطينا 2 ions. Calcium chloride 1 يعطينا 3، 2، 1 calcium and 2 chloride, calcium chloride. Aluminum chloride, 1 aluminum ion, of course, three has got three positive charge, while chloride, three chloride ions. زين، there will be، فبذلك there will be greater impact on colligative properties. نجي شنو colligative؟ فتأثيرها على colligative properties من الاسم، يعني ال property اللي تعتمد على المجموع الكلي لل particles، يعني they bound together، مربوطة. The higher the number of particles in solution، كل ما يكون أكثر، the greater the impact، تأثير on colligative property. هسه نجي نشوف شنو ال colligative، فرق بين بعض. على سبيل المثال، 0.1 mole solution of each glucose واحد، sodium chloride, calcium chloride and aluminum nitrate أو aluminum chloride، كل واحدة لها تأثير يختلف عن الآخر. زين، هو كله 0.1 مول، ولكن number of particles، زين، is higher in aluminum nitrate أو and then calcium chloride, then sodium chloride, and sodium is higher than glucose. So dissolving glucose completely would yield one particle إذا 100%, while sodium chloride إذا one is dissolved completely، اعتياديا completely when in dilute solution, and other compound as well, they dissolve in aqueous solution completely, but generally they don't dissolve 100%. يعني one doesn't give us two, or one molecule of aluminum nitrate doesn't give us 300%, might give us doesn't give us four here, here give us a three, here give us two sodium chloride. Glucose give us one. But when it dissolves قاعد نحكي completely, so glucose give us one and sodium chloride give us two particles، اللي two particles هو sodium ion و chloride ion. Calcium give us three particles، اللي هي calcium دي 1 و 2 chloride ions, would produce three particles, and dissolving aluminum nitrate أو aluminum chloride على أي حال would produce four if it dissolved completely and usually in dilute solution. فال colligative properties are generally considered for non-volatile solute. هاي ما النقطة، يعني عموما ال solute اللي they don't evaporate، يعني they remain in solution. يعني you are talking about the solution that contain the solutes. The solute could be non-electrolyte like glucose or electrolyte like the ionic compound. على أي حال، for volatile solute اكو فد تغيير بالمعادلات شويه. على اي حال، بس احنا اللي يخصنا colligative are generally considered, generally يعني بصوره عامه، for non-volatile solute. Colligative properties شنو؟ Properties of solute that depend، تعتمد on the number of moles or the number of particles of dissolved solute particle in solution، يعني depend on the concentration of each particle rather than their chemical nature or mass. ما تعتمد على ال chemical identity، طبيعة التركيب الكيميائي، يعني ما تعتمد على إذا كانت calcium chloride، calcium nitrate, aluminum chloride, aluminum nitrate. المهم the number of particles that this compound, this molecule is going to give us when is dissolved in solution. اكو four يعني main colligative properties. اعتياديا لما نقول يعني number of solute particle in a volume of solvent, they are also affected by temperature. بصورة عامة temperature تأثر. The four main colligative properties are boiling point elevation، يعني لما مادة معينة، active ingredient اللي dissolved in solution, in aqueous solution like water, for example, so it's going to elevate، ترفع من boiling point، and freezing point different، تقلل freezing point. على أي حال، وتقلل ال vapor pressure lowering. والمهمه اللي تخصنا احنا osmotic pressure، تاثر على ال osmotic، راح ياثر على ال osmosis، وهو انتقال المي freely between the cells and among the cells or the blood fluids and the cells and the cells between themselves، على أي حال، and the cells and the blood vessel. So one can use them، ممكن يستخدمها، to obtain the molecular weight of the solute. Electrolyte احتياديا they are not the same. All of them have varying degrees of dissociation or ionization. تعتمد على degree of ionization، يعني completely going to dissociate or not completely. على أي حال، depend on the nature of the electrolyte. يعني عندنا strong، عندنا weak electrolyte. They can be divided، ممكن تكون acid, bases and salts. على أي حال، على سبيل المثال، هذا ال compound as a whole, when is dissolved in water، راح يصير على شكل particles، هي على شكل molecule، يعني ال compound نقول molecule، إذا element يصير atom. ف when it dissociate into sodium cation, chloride anion، يسموه electrolyte. When doesn't dissociate، ما يتفكك، ما ينفصل إلى بعد smaller particles، يسموه non electrolyte، مثل urea، dextrose، اللي هاي موجوده بال body fluid. ال electrolyte in living systems in general عندنا بحدود الاشياء المهمه، اكو اشياء اكثر، اللي بحدود ال 14 الى 15، اللي هي sodium، potassium، chloride، bicarbonate. كل واحده لها شغله معينه، لها فوائد معينه تاثر in biological system: calcium، phosphate، magnesium، copper، zinc، iron، manganese، molybdenum، copper and chromium. هاي الاشياء المهمه. الاشياء اللي موجوده اكثر شيء بالبلازما، the most important electrolyte of the body in the plasma، يسموه plasma electrolyte، اللي عندنا هي سته اساسيه: sodium، potassium، calcium، magnesium، اللي اربعه cations، وعندنا chloride، bicarbonate، phosphate and sulfate، اللي اربعه anions. Calcium and magnesium شنو تاثيرها؟ Involved in muscle contraction and other things. طبعا يعني involved in so many enzymes activity as well, but it affect بصورة عامة muscle contraction. لما يصير عندنا spasm، اكو something wrong with the electrolyte amount in the body fluid, on the plasma. Which kind of drug? Mainly calcium and magnesium. بس هاي بصورة عامة. و sodium, potassium and chloride, everybody knows, you studied in physiology or you are going to study إن شاء الله and pharmacology, involved in nerve impulse transmission in nerve cells، يعني الارتباط between الخلايا العصبية، شلون تنتقل ال nerve impulse من خلال ال sodium، potassium، ال chloride. على حال، والبايكربونات بصوره عامه ينظم ال pH regulation، يحاول يسويها تقريبا normal او within the optimum range. ال body fluid represent over 60% of body weight، يعني الانسان وزنه قد ما يكون 100، 60% اقل شيء، يعني over، يعني يعتمد على همات عوامل مختلفه، 60% منه water. احنا كنا خلقنا من الماء كل شيء حي، كل شيء. اللي 40% من ال 60، انتبهوا، intracellular، داخل الخليه، and 20% من ال 60 extra، خارج الخليه. واكو توازن between extra and intracellular body fluid دائما. Water is the largest، يعني لما نقول body fluid من يشمل ال water، اللي the largest single component of body fluid اكثر شيء. ال body fluid تقل، يعني decreases to 45 to 50% body weight in elderly، بالكبار لما يكون. تزداد وين؟ لما بالاطفال. فدائما اكو جفاف عند الكبار على اي حال، وعوامل كثيره على اي حال. فتغيير بال body fluid variation occur بعله ال age. هاي لازم تنتبهوا لها، احتمال تجيكم بالامتحان. والجندر يعني النساء او الرجال، الرجال يكون muscles اكثر، النساء تكون اكثر body fluid. amount of body fat، obesity، نسبة ال fat، كل ما fat اكثر ال body fluid تكون اقل. وال hydration state، يعني هذا عنده حالة جفاف او حالة اكثر من اللازم يشرب مي، يعني عنده dehydration or over hydration. 80% of neonate weight is water تقريبا، هاي الارقام مو 100% بس بهالحدود. neonate، a newborn child less than a month old. فال electrolyte in human body fluid play an important role in، اكو ثلاث اشياء اساسيه بس امور اخرى، بس هاي لازم تحفظوها وتبقى في ذهنكم. maintaining acid base balance in the body، هاي واحد. وشنو شغلتها؟ regulating، تنظم metabolism in the body، يعني اذا صار فد imbalance بال body fluid راح يصير imbalance بال electrolyte، راح ياثر على ال metabolism، تاثير على ال metabolism راح ياثر على ال health، زين، ويصير امراض كثيره. والتاثير controlling the volume of the water in the body. على اي حال، فلما اكو electrolyte زايده يعني راح تكسب مي اكثر من اللازم، و electrolyte قليله راح مي يكون اقل. على اي حال، فهاي النقطه مهمه. body fluid and electrolyte are not uniformly، النقطه هل هي متوزعه بالجسم بتوزيع منتظم؟ لا. body fluid and electrolyte are not uniformly distributed throughout various body tissues، خلال الخلايا والأنسجة المختلفة. اعتياديا they occur in compartments، على شكل parts or section، but not 100% like a physical compartment مفصولة 100%. على أي حال، اكو ترابط وتداخل that contain a fluid، هاي body compartment fluid of varying volume، يعني اكو ال volume مالته، كل compartment يختلف ال volume مالت body fluid، يختلف ال composition مال ال electrolyte وال non electrolyte، يختلف ال pH مالت different compartment. ف movement of water، حركة المي and electrolyte، حالة اكو ديناميكية، حالة اكو لايجاد حالة التوازن فيما بينها، بين ال different part. فعلة حركة ال water and electrolyte between these compartments is well regulated، يعني منظمة، so that their distribution، بحيث and composition remain stable، dynamic، مو 100% static بس within the range قدر الإمكان بكل compartment حتى يعمل بالصورة الصحيحة. ال major body fluid compartment عندنا intracellular، يسموه ICF، intracellular fluid، اللي inside cell واللي contain قلنا most body fluid، اللي هي تقريبا 40% من ال 60% body fluid، ولكن ثلثين من ال body fluid. هاي انتبهوها، 2/3 of the body fluid، اللي معناته حدود 63% of total body water. واعتياديا قلنا decrease in elderly، بالكبار. extracellular fluid، ال ECF، اللي outside cells anything، اللي يمثل تقريبا ثلث ال body fluid بصورة عامة، يعني 37% of the body fluid، 37% من هي قلنا اعتياديا 60% of body weight، هاي انتبهوها. هاي تنقسم الى ثلاث اشياء اساسيه عموما: intravascular، داخل الاوعيه، اللي يمثل 20% تقريبا، اللي within the vessel. عندنا شنو؟ blood vessels and lymph vessels، اللي blood plasma، السائل موجود بال blood اللي هو البلازما او ال serum، and lymph system، so it's a blood circulation system and lymph circulation system. و interstitial اللي يمثل حدود ال 75% between cells and blood and lymph vessels. الأوعية بصورة عامة كانت دموية أو لمفاوية موجودة بكل أنحاء الجسم، لأن الجسم يحتاج إلى مواد غذائية وتجي من خلال الدم، فحتى تجهز الخلايا، فالمادة أو الطاقة تجي من خلال الدم. على أي حال، الجلوكوز والأشياء الأخرى اللي يحتاجها الجسم، يعني تحتاجها الخلايا، فهي interstitial fluid يمثل 75% من ال extracellular fluid. انتبهوا، يعني هاي الارقام كلها تنجمع تصير 100% لها extracellular fluid. فلما نقسمها، 20% intravascular، 75% interstitial، وال transcellular fluid اللي هي بين الخلايا، اللي هي اعتياديا موجود بين الخلايا مال cerebrospinal، pericardial، synovial اللي موجودة بال joint، gastrointestinal، aqueous humor بالعدسه مالت العين، urine in the bladder، and يعني body fluid that are formed from the transport activity of cells، يعني انتقال السوائل بين الخلايا. فهاي اللي يسموها ال body fluid اللي trans يعني عبر الخلايا. It is contained within اعتياديا هذا ال compartment within epithelium lined على أي حال cells compartment spaces. زين، هسه النقطة الأخرى اللي نجي review question لكم حتى تنتبهون، حتى لا تنسون أحبائي الطلبة، للمراجعة. What is the difference between electrolyte and non-electrolyte؟ الكل تدرون electrolyte, they are ionic solution and dissociate in aqueous solution into ions. وال ion عندنا cation اللي هي ال positive وال anion negative. Non electrolyte, they do not dissociate, they remain intact in aqueous solution. على سبيل المثال اللي هنا عندنا قلنا يوريا، جلوكوز. What are the kinds of bonds in the electrolyte, non-electrolyte؟ Ionic هناك usually covalent or slightly polar covalent. What is the meaning of colligative؟ Colligative property تعتمد على number of particles in the solution. What are the four اللي قلنا؟ اللي boiling point elevation, freezing point depression، و vapor pressure اعتياديا elevation، وال osmotic pressure قلنا. What is the role of calcium, magnesium, sodium, calcium chloride, calcium and chloride and bicarbonate ion in biological system؟ أشرنا إلها بصورة عامة. What are the three main roles of electrolyte in the biological؟ أشرنا إلها. Are body fluid and electrolyte uniformly distributed in biological compartment؟ طبعا لا، not هذا uniformly، مو بصورة اكو حالة هذا دائما توازن، dynamic equilibrium، اكو توازن فيما بينها، وتختلف عندك بال volume وال composition وال pH ذني. What are the main body fluid compartment؟ Extra cellular و intracellular، وال extracellular قسمناها ثلاثة. What are the main variables that affect the amount of body fluid؟ قلنا ذني الأربعة، ال age، ال gender، زين، وال obesity وال hydration. وشكرا جزيلا، ان شاء الله نكمل في المحاضرة او مو المحاضرة القادمه، في الفيديو القادم لهذا الموضوع. والسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. اتمنى لكم كل خير والتوفيق والسداد والنجاح، وشكرا جزيلا يا احبائي الطلبة.